오늘은 그 맥추절입니다. Сегодня праздник жатвы. 이 절기는 하나님께서 그 이스라엘 백성들에게 반드시 기억하라고 준 거죠. И этот сезон Господь дал народам израильским, чтобы они помнили это. 그 세 가지 절기에 대해서 성경은 이렇게 말하고 있습니다. Библия говорит о 3 сезонах. 출애굽기 23장 14절에서 19절을 보면은 아주 자세하게 나와 있어요. Если посмотреть исход 23 главу с 14 стиха, то там ясно говорится. 그 14절의 첫 시작이 이렇게 나옵니다. 너는 매년 3번 내게 절기를 지키라 이렇게 В 나옵니다. 14 стихе говорится: 3 раза в году празднуй мне. 그 3번의 절기는 뭐냐면 무교절, 다른 말로는 6월절이죠. 무교절과 맥주절과 수장절을 얘기하고 있습니다. 3 сезона — это Пасха, жатва и куща. 자, 이것은 이스라엘 백성에게 아주 강하게 요청한 내용입니다. И это было очень строго дано народам 근데 만약 израильским. 우리가 이 절기를 이렇게 들을 때, 그건 구약에 있는 이야기고, 또 이 절기는 이스라엘 백성들이 그냥 하나님 앞에 감사의 절기를 지켰구나, 이렇게 이해하면은 사실 우리는 제대로 절기를 이해 못하는 겁니다. Мы думаем, что эти 3 сезона Бог дал только Ветхому Завету, а в Новом Завете надо просто соблюдать. Если так посмотреть, мы неправильно думаем. 이 세 절기는 깊은 영적인 의미가 있어요. В этих 3 сезонах есть духовное объяснение. 6월절이라고 하는 것은 저주에서 해방된 날을 말하는 겁니다. Пасха — это говорится об освобождении от проклятия. 이스라엘 백성이 400년간 해결될 수 없는 노예라는 상태에서 빠져나온 그 사건이 6월절이거든요. Пасха — это когда народ израильский были рабами 400 лет. 이거는 다른 말로 말하면요, 우리가 절대 해결받을 수 없는 저주, 여기서 완전히 끝나게 된 것을 기억하라는 겁니다. Это было проклятием, от которого невозможно было выйти, но Господь дал, чтобы мы помнили это. 그러면 이 절기가 왜 중요하죠? Почему же этот сезон очень важен? 세상의 사람들은요, 저주에서 해결될 방법이 없다고 생각해요. Потому что люди думают, что в миру нету способа выйти из 그러니까 проклятия. 사람들은 그 저주는 해결할 수가 없는 거야. Люди говорят, что проклятие невозможно разрешить. 그래서 뭐라고 하냐면 운명이라고 합니다. И они говорят, что это судьба. 너는 피할 수 없는 운명이야. Судьба, от которой невозможно избежать. 그 이스라엘 백성도 400년간 노예로 있으면서 무슨 생각을 했겠어요? Что же народ Израиль думали, когда 400 лет были в рабстве? 이거는 절대 해결할 수 없는 운명과 같은 거야. Они говорили, что это судьба такая, от которой невозможно выйти. 혹시 여기 계신 분 중에 지금 나에게 주어진 환경은 이건 운명이야. 벗을 수 없어. 혹시 이렇게 생각하는 분이 있습니까? Наверное, есть ли среди вас люди, которые думают, что невозможно выйти из судьбы? 6월절은 그 운명을 바꿀 수 있다는 걸 얘기하는 거예요. Пасха говорит, потому что можно выйти из этого 그게 바로 проклятия. 출애굽 사건이죠. И это сразу же событие исхода. 이스라엘 백성의 노력으로 해결된 게 아닙니다. Они с попытками народа Израиля. 하나님의 은혜로 그냥 된 거예요. С Божьей благодатью получилось. 하나님의 은혜가 임하면 운명이 바뀌어지는구나, 이 얘기죠. Нужно понять то, что если Божья благодать не зайдет, то можно поменять свою судьбу. 문설주에 양의 피를 바르는 날 저주가 끝난 거예요. Когда в день, когда в дверной косяк намазали кровью, тогда все разрешилось. 자, 이거는 그리스도의 십자가의 그 대속을 상징하고 있잖아요. Это говорится о крови Христа, который был распят на кресте. 자, 그리스도의 십자가의 은혜가 깨달아지면 우리의 운명, 저주의 운명이 끝난다는 겁니다. Если понять то, что Христос был распят на кресте, то наша судьба может поменяться. 오늘 우리의 운명을 바꾸는 날이 되길 주의 이름으로 축원합니다. Я желаю, чтобы сегодня стало днем, когда мы поменяем свою судьбу. 이것을 이스라엘 백성들에게 계속 기억하라는 거예요. 왜냐하면 운명 바꿀 수 있어, 이 말을 각인시키려고 했던 겁니다. И говорилось потому, что чтобы народ Израиля запомнили про этот сезон. 그래서 오늘 혹시 내 운명은 안 바뀌어 이라고 하는 분들, 그런 분 계시면 오늘 바꾸는 날 되길 바랍니다. Люди, которые думают, что невозможно поменять свою судьбу, я желаю вам поменять ваши мысли. 두 번째는 맥추절입니다. Во-вторых, это жатва. 이게 맥자가 보리 맥자예요. Это жатва, 보리를 첫 수수한 날이란 얘기예요. когда 보리를 이렇게 거둔 날, 이렇게. когда собирают урожай. 근데 이게 6월절이 지키고 나서 50일째 되는 날
이루어진 일이라 해서 오순절이라고도 하고 7 곱하기 7, 77이 49 해가지고 77절이라고도 하고 또 맥주절이라고도 하고 그래서 이 절기를 부르는 호칭이 세 가지입니다. После Пасхи, после того, как пройдет 50 дней, говорят про это сезон жатва или же день Пятидесятницы. 그래서 맥주절, 오순절, 77절은 다 같은 얘기예요. И все вот эти сезоны, это все одно. 신약 성경에서는 이걸 오순절이라는 말로 이렇게 쭉 쓰고 있고요. В Новом Завете говорят, что это день Пятидесятницы. 구약에서는 맥주절 또는 77절으로 쓰고 있습니다. А в Ветхом Завете говорится, что это жатва. 이건 무슨 얘기냐? Что же это? 출애굽을 하고 광야를 가는데 이스라엘 백성은 다 굶어 죽는 줄 알았어요. Когда с исхода люди шли в пустыню, люди думали, что они умрут из голода. 그러니까 광야에 먹을 게 아무것도 없으니까 이제 우린 죽었구나 이렇게 낙심하고 있을 때였어요. Они были разочарованы, потому что в пустыне не было пищи. 그래서 사람들은 이렇게 그 어려운 환경으로 우리를 끌고 왔냐 그러면서 원망과 불평을 막 하던 때였죠. И люди были недовольны, потому что они нуждались. 근데 신기하게요. 그들이 가지고 온 씨앗을 우연히 뿌렸는데 여기서 싹이 나가지고 곡식을 얻게 된 거예요. И после того, как они посеяли семя, и пошли урожаи. 그때 이들이 깨달은 거야. 하나님이 우리를 보호하고 지키고 있구나. И тогда они поняли то, что Господь их охраняет. 그래서 맥주절의 핵심은 뭐냐면 주의 성령이 우리와 함께한다는 것을 말하는 겁니다. Основа праздника жатвы означает то, что Дух Святой вместе. 그래서 오늘 이제 맥주절을 지키면서 우리가 뭘 깨달아야 되냐면 하나님이 나와 함께하는 거구나. Соблюдая праздник жатвы, мы должны знать то, что Господь вместе с нами. 어떻게 함께하느냐? 성령을 통하여 우리의 인생을 세밀하게 지키고 보호한다는 겁니다. Через Духа Святого находится вместе с нами и охраняет нашу жизнь. 우리의 운명이 바뀐 것뿐만 아니라 하나님은 우리를 세밀하게 지키신다는 거예요. Не только наша судьба изменилась, но и Он и охраняет нас. 이게 맥주절이 갖는 의미입니다. Это значение праздника жатвы. 그리고 수창절은 뭘까요? Что же такое куща? 이들이 이제 곡식을 거둬서 먹었어요. Они вот собрали урожай и кушали. 그러니까 이들에게 문제가 뭐냐면 내일을 또 먹을 수 있을까 하는 미래에 대한 걱정이 생기는 거예요. И у них была проблема, переживание насчет будущего, что же будут они завтра. 그러던 어느 날 이들이 곡식을 거뒀는데 먹고 남는 거예요. И в один день они покушали, и все-таки еда осталась. 그래서 그것을 이제 저장하기 시작한 겁니다. И они начали опять. 그거를 수장절이라고 하는 겁니다. Это говорится куща. 너희의 미래를 보장해 주겠다는 거예요. Это то, что было, будет гарантировано. 그러니까 수장절은 우리의 미래가 보장됐다는 거예요. Куща — это то, что наше будущее гарантировано. 여러분, 우리가 우리의 미래가 보장됐다는 것만큼 우리에게 힘이 되는 건 없어요. То, что мы знаем, то, что наше будущее гарантировано, это большая сила. 보통 우리가 어떤 분이 이제 소천을 하면 이러잖아요. 돌아가셨다 이렇게 И 얘기하잖아요. когда кто-то умирает, мы же говорим, что он умер. 참 이 말이 굉장히 성경적이요. 돌아가셨다고 하는 거예요. 다시 돌아갔다는 거 원래로. Это библейское слово говорится, он обратно вернулся. 근데 어디로 갔냐는 거예요. Вопрос, куда он пошел? 이것이 문제입니다. Это проблема. 이걸 보장해 주겠다는 거예요. Говорится, что будет гарантировано. 우리가 가야 할 미래. Будущее, по которому мы должны идти. 우리의 영원한 천국. Наш пожизненный рай. 이걸 보장하겠다는 약속이 수장절입니다. Обещание, то, что будет гарантировано, это называется куща. 뭐 옛날 사람이나 지금 사람이나 뭐 똑같지 않습니까? 걱정하는 게. Что раньше, что сейчас люди одинаково переживают. 늘 나의 운명이 안 바뀌어라는 걱정. Переживание о том, что судьбу невозможно изменить. 하루하루 살면서 오는 문제에 대한 걱정. Жить по дню и переживать. 미래에 대한 두려움. Боязнь будущего. 이건 어느 시대의 사람이나 똑같습니다. В какой бы эпохе ни были, люди одинаковые. 근데 이것 걱정할 필요 없다는 거예요. Но говорится, что можно не переживать. 하나님의 자녀가 맞다면 아무것도 걱정할 게 없다라는 것이 바로 이 세 절기에 대한 의미입니다. Значение 3 сезона говорится о том, что если по правде Божье чадо, то можно не переживать 근데 ничего. 이게요, 의외로 말씀을 들을 때는 그럴 것 같지만 또 잊어버리거든요. Но когда слушаем слово, мы соглашаемся, но если не слушаем, мы опять забываем. 그래서 절기를 만들어 준 거예요. И поэтому создали 3 сезона. 절기라고 하는 건 뭐냐면 각인시키는 거예요. Сезон это чтобы укоренилось. 그리고 이 절기는 후대에게 또 전달하는데 가장 좋은 방법이 절기예요. И самый хороший способ этого сезона это еще передать это потомкам.
이스라엘 백성이 영원히 잊지 말라 이런 의미에서 이 절기를 준 겁니다. Народу Израиля было дано, чтобы они никогда не забывали об этом. 자, 그러는 중에 오늘 읽은 이 사도행전 2장은 바로 이 오순절, 맥주절의 응답을 확인하는 내용입니다. И сегодня в Деяниях во 2 главе говорится о значении этого сезона. 예수님께서 십자가에서 인간의 모든 운명을 바꾼 거예요. И Христос на кресте изменил все наши судьбы. 중요한 건 정말 내 운명이 그리스도의 십자가에서 바뀌었다는 믿음을 갖는 것부터 시작해야 됩니다. И нужно начать с того, чтобы верить в то, что уже с креста наша судьба 그리고 изменилась. 나서 하나님이 나와 함께 한다는 것이 누려지는 순간부터 실제 우리의 삶은 완전히 다른 세계로 들어가는 거예요. И наша жизнь уже входит в другой мир с того момента, когда мы начинаем верить. 사실 이 세 절기가 신앙생활에서 확인이 안 되면 어떻게 되겠습니까? А что же будет, если в нашей верующей жизни вот эти 3 сезона не будут с нами? 사실 십자가의 은혜는 믿는 순간 주어지는 거기 때문에 그거는 그냥 한순간에 오는 겁니다. Благодать креста дается с того момента, когда мы верим. 그러다 보니까 운명이 바뀌었는지 안 바뀌었는지 사람들이 잘 몰라요. И люди не знают, изменилась ли их судьба или не изменилась. 그러면서 하는 얘기가 나는 믿어지긴 하는데 운명이 안 바뀐 것 같아 이렇게 하는 분들 꽤 많거든요. И много людей, которые говорят, что они верят, но, кажется, их судьба не изменилась. 실제 그게 확인되려고 하는 것은 뭐냐면 오순절의 응답이 있어야 되는 겁니다. И чтобы проверить это, мы должны иметь ответ Пятидесятницы. 아, 하나님이 나와 함께하는 게 맞구나라고 이것이 확인되어야 운명이 바뀌었다는 것을 계속 누려지는 거 아니겠어요? Проверить то, что Бог вместе со мной, и дальше уже наслаждаться. 자, 그런 의미에서 사도행전 2장의 이 사건은 굉장히 중요한 거죠. И в Деянии во 2 главе очень хорошо говорится. 이스라엘 백성을 한번 생각해 보세요. 초대교회. Посмотрите на народ израильский в ранней 그 церкви. 사람들도 얼마나 삶이 팍팍했습니까? Какая же была их жизнь? 그 예수님을 따라다니면서 복음을 들으니까 행복하긴 했지만 또 예수님이 그들을 떠났어요. Они следовали за Иисусом и были счастливы, но все равно они ушли. 그래서 이들은요, 운명이 바뀌었는데도 불구하고 바뀌었다는 생각을 못 한 거예요. Ихняя судьба изменилась, но они не думали об этом. 그죠? 예수님을 따라다니고 예수를 믿었던 사람들 다 운명이 바뀐 게 맞는데 본인들은 믿어지지가 않는 거예요. Все, которые следовали за Иисусом, ихняя судьба изменилась, но они сами не верили в это. 그래서 성경을 보니까 그들은 다 다시 옛날로 돌아간 거예요. И Библия говорит, то, что все они вернулись в 어디로 прошлое. 갔죠? Куда же? 예수님을 만나기 이전의 상태로 돌아가 버린 거예요. Перешли на такое состояние до того, как встретились с Христом. 베드로도 고향으로 가서 다시 물고기 또 잡고 있어요. Петр тоже вернулся домой и опять рыбачил. 베드로가 물고기 잡으러 그물을 이렇게 깃고 배다 싣고 가면서 무슨 생각했을까요? Что же он думал, когда он через сеть ловил рыбу? 내가 3년은 무슨 꿈을 꾼 것 같다 이러고 있었을 거예요 아마. Он, наверное, думал, что 3 года он, наверное, был во сне. 결국 바뀌는 게 아무것도 없네. То, что в конце концов все равно ничего не изменилось. 잠깐의 환상이었고 뭐 꿈을 꿨는 것보다 이렇게 생각했을지도 몰라요. Мы не знаем, что, может быть, он подумал бы, что это был сон. 운명이 바뀌었지만 바뀐 거를 본인이 잘 못 느낀다는 거예요. Судьба изменилась, но сам не чувствует то, что судьба изменилась. 우리가 잘못하면 이렇게 신앙생활하기 딱 좋습니다. Если мы неправильно поступим, мы можем также ошибиться. 예수 그리스도를 믿어서 분명히 하나님 자녀가 됐는데 자기가 속아서 옛날로 다시 돌아가 버리는 거예요. Уверовали в Иисуса Христа и стали чадами Божьими, но все равно вернулись в прошлое. 그때 예수님이 베드로를 찾아옵니다. Тогда Иисус пришел к Петру. 뭘 질문하죠? Что же он задал? Какой вопрос задал? 내가 나를 사랑하느냐? 이걸 자꾸 질문해요. Он часто спрашивал, любит ли Петр 왜 его. 그 세 번 질문했을까요? Почему же он 3 раза задал вопрос? 그 안에 모든 게 다 담겨져 있는 거예요. Потому что внутри этого все было. 네가 나를 안다면 다 끝난 거다. Если ты скажешь, что ты знаешь меня, то все закончилось. 내가 누군지를 알았다면 너희 운명은 다 끝난 거지. 다시 과거로 갈 필요가 없어. 이 말을 하는 거예요. Говорил то, что если ты знаешь меня, значит твоя судьба уже изменилась. 그래서 운명을 바꾼 사람한테 주는 메시지가 있어요. Есть слово, которое дается человеку, у которого судьба изменилась. 내 어린 양을 먹여라는 거예요. Говорится, дай жертву. 앞으로 뭐 먹고 살래? 어떤 식으로 경제 활동할래? 이걸 묻는 게 아니고 너는 생명 살리는 일을 하라 하라. Говорится, что можно ни о чем не переживать, а только делать, чтобы оживотворять людей. 이게 무슨 얘기죠? Что же это? 너는 의식주를 놓고 살 정도의 수준이 그런 사람이 아니야. Говорится, что можно не по этим критериям жить. 너는 지금 그런 수준으로 살아서는 안 될 사람이야.
То, что ты не должен сейчас такими критериями жить. 내가 너에게 맡긴 것은 한 시대를 놓고 세계를 놓고 내가 너를 불렀는데 야 옛날로 가서 다시 먹는 문제에 거기서 연연해 살래? 이 얘기예요. Говорится о том, что не надо возвращаться в прошлое, а нужно идти вперед, куда я 그게 веду. 운명 안 바뀌었을 때 인생관이거든요. Это было жизнью, когда судьба не изменилась. 바꾸라는 거예요. Говорится, нужно изменить. 아니 바뀌었다는 거예요. Уже изменилась. 그래서 눈을 다시 뜨고 보라는 거예요. Говорится, открыть глаза и еще раз посмотреть. 내가 어떤 사람인지, Какой же я человек? 앞으로 너를 통해 할 일이 어떤 일인지를 한번 보라는 거예요. Говорится, посмотри на дело, которое ты в будущем будешь делать. 오늘 여기 계신 여러분이 어떤 분들입니까? Люди, которые вы здесь находитесь, какие же вы люди? 분명히 운명은 바뀌었는데 다시 또 의식주 문제로 고민하고 계십니까? Ваша судьба изменилась, но думаете ли вы об этом? 이런 상태를 갖게 뭐라고 하냐면 억울하다라고 표현하는 겁니다. И 이때. в таком состоянии, если человек говорит то, что находится в колебании, 억울한 거예요. колебаются, 속았으니까. потому что обманулись. 빠져나와야 됩니다. Нужно выйти из этого. 그래서 오순절의 응답이 이렇게 중요한 거예요. И поэтому ответ Пятидесятницы очень важен. 여러분 아브라함에게 갈대아우를 떠나면서 준비해 내가 너와 함께해요. Было дано слово Аврааму, когда он ушел. 그죠? 모세에게 뭐라고 합니까? 내가 너와 함께. И Моисею говорится то, что я буду с тобой. 여호수아에게 뭐라고 합니까? 내가 너와 함께. И Иисусу Навину говорится, я буду с тобой. 미션을 수행하는데 최고의 힘과 능력이 함께입니다. И самая лучшая миссия — это когда вместе. 초대교회 성도들이 사실은 뭐 배경이 있어요, 뭐가 있어요, 아무것도 없는데 운명이 바뀌었다는 거 하나 믿고 이제 모인 거잖아요. Верующие ранней церкви, они просто верили в то, что их судьба изменилась. 그때 예수님께서 그들에게 한 얘기입니다. И тогда Иисус им сказал, 이제 몇 날이 못 뛰어서 내가 너에게 성령의 충만함을 줄 것이다. говорится, я дам вам преисполниться Духом Святым. 그러면 이제 너희들이 예루살렘에서부터 시작하여 저 땅 끝까지 가는 시대를 바꾸는 일을 하게 될 것이다. Говорится, вы будете свидетелями мне в Иерусалиме и до края земли. 이제 내가 너와 함께하는 것을 체험하는 시간이 필요하다. И теперь нужно время, которое мы будем вместе 그래서 그들이 испытывать. 사도행전 1장 14절에 그들 오로지 기도에 힘쓰면서 그 함께를 확인하는 시간을 갖기 И 시작했죠. поэтому Деяние 1.14 говорит то, что они вместе только пребывали в молитве. 그랬더니 오순절에 이미 이름에 이렇게 И говорится, день Пятидесятницы уже исполнилось. 강한 바람 같고 불의 혀 같은 것들이 그들에게 임하고 이렇게. И огненные и ветер снизошли под них. 이건 굉장히 시적인 표현이죠. Это такое объяснение. 눈으로 보여지는 사건이 아니죠. Это глазами невозможно увидеть. 이건 여기에 모였던 성도들의 내적 상태를 얘기한 겁니다. Говорится о состоянии верующих, которые собрались здесь. 과거에는 정말 두려움에 떨던 사람들이 이제는 아무것도 두려워하지 않는 상태로 바뀐 걸 말하는 거예요. Говорится о состоянии людей, которые в прошлом не боялись, а сейчас они уже 전에는 먹고 боятся. 사는 거 걱정하던 사람이 이젠 전 세계를 향하여 눈을 뜨고 가겠다고 하는 그런 변화된 상태를 말하는 거예요. Говорится о состоянии человека, который в прошлом переживал, что есть, что пить, а в будущем он уже евангелизировать начал. 나중에 그 제자들을 보면서 그 바리새인들이 이렇게 얘기하잖아요. И попозже фарисеяне, смотря на учеников, сказали так. 아니 저 사람들이 무슨 세술에 취했나? Они пьяны. 전에는 아주 평범한 사람인 줄 알았더니 저렇게 사람들이 달라졌나? Мы думали, что они пьяны. Разве может человек так измениться? 히브리서는 뭐라고 표현하죠? Что же говорится евреям? 세상이 그들을 감당할 수 없게 되었다 이렇게. Говорится, что мир уже не мог их 여러분, контролировать. 세상이 여러분을 감당할 수 없는 능력을 이미 하나님이 주신 줄로 믿습니다. Я верю, что Бог дал вам уже такую силу, что мир уже не может вас 이게요, контролировать. 맥주절에 주는 핵심적 내용이에요. Это основное слово на празднике жатвы, которое было 자, дано. 그 맥주절의 그 과정들을 한번 살펴봅시다. И давайте рассмотрим некоторые насчет праздника жатвы. 맥주절을 주었을 때가 언제냐면 광야에서 가장 위급할 때 주었어요. Праздник жатвы было дано, когда в пустыне было очень тяжело. 그죠? 광야길이 그 사람들에게는 이게 옛날로 다시 돌아가고 싶은 마음이 들 만큼 가장 위급한 상황이었어요. Было такое состояние, когда они хотели вернуться в прошлое. 근데 그때 이들에게 준 것이 맥주절입니다. И тогда им было дано праздник жатвы. 이 맥주절을 체험하기 이전에 이들이 체험한 건 6월절입니다. Прежде чем испытать праздник жатвы, им было дано Пасха. 완전히 이제 구원에 대해서 체험한 것이죠.
когда они испытали все насчет спасения, 이건 정말 하나님의 은혜로 되는 거구나. 이걸 알게 된 거죠. они познали то, что это получилось с Божьей благодатью. 운명을 바꾼다는 것이 이렇게 될 수 있는 거구나. 안 거죠. Оказывается, можно то, что судьба может измениться. 근데 문제는 이들에게 남아있는 체질입니다. 체질. Но проблема в том, что в них еще осталась их сущность. 그게 뭐냐면 오래된 노예 근성이에요. Это было такое рабство, которое они давно были. 그들에게는 운명이 바뀌어서 가나안을 가서 세계를 살리는 사명을 주지만 그거는 그렇게 중요하게 안 느껴지는 거예요. Им было дано такое миссия, чтобы они пошли на землю Ханаан, не спасали, но они не понимали, что это важно. 그래서 출애굽기 16장 2절로 3절이나 17장 2절로 4절, 민수기 14장 2절에 보면 이들이 먹는 문제 때문에 자꾸 옛날로 돌아가려는 경향을 보입니다. И говорится про них в Исходе и в книге Числах. 오늘날도 우리 비슷하잖아요. И даже сегодня так. 경제적인 어려움이 좀 오거나 И если придет финансовые проблемы, 건강의 문제가 좀 온다거나 если будут проблемы со здоровьем, 가정의 문제가 좀 오면 если будут проблемы в семье, 에휴, 신앙이고 뭐고 그냥 다시 옛날로 돌아가는 경향이 우리 안에 있는 거예요. у нас есть такая сущность, которая, если чуть какие-то проблемы, мы возвращаемся опять в прошлое. 이게 이스라엘 백성이 보여주고 있는 모습이에요. Это было таким состоянием народа Израиля, которое они 나중에 показывали. 심지어는요 모세한테 돌을 던져 죽이려고까지 했어요. И еще когда хотели убить Моисея, 우리를 고생시킨다고. что он их принуждает к работе, 막 하나님한테 막 항의하고요. и злились к Богу. 이때 하나님께서 준 것이 맥주절입니다. И тогда Бог им дал праздник жатвы, 너희들은 절대 망하지 않아 이거예요. то, что вы никогда не упадете, 절대 망할 수가 없어. вы не можете упасть. 불신앙에서 빠져나오라고 주는 것이 맥주절입니다. Праздник жатвы было дано, чтобы они вышли из состояния из неверия. 하나님께서 성령으로 우리와 함께 한다는 겁니다. Бог находится вместе с нами Духом Святым. 이걸 잡고 있으면 우리는 가나안에 가는 거예요. Если ухватиться за это слово, то мы можем пойти на 다시 землю 말하면 Ханаан. 전 세계를 살리는 사역의 응답 속에 축복 속에 들어가게 돼 있다는 거예요. Говорится, что если ухватиться за это слово, то мы можем получить ответ спасения всего мира. 우리가 뭐 할 수 있는 것이 없습니다, 사실은. Мы не можем своими силами ничего сделать. 언약을 잡고 불신앙하지 않는 거예요. Мы должны ухватиться за завет и убрать вот эти все неверия. 우리 서로 옆 사람한테 서로 격려하는 메시지를 줍시다. Давайте скажем, 하나님은 당신을 끝까지 책임집니다. 절대로 낙심하지 마십시오. 아멘. Аминь. 이게 맥주절에 주는 메시지예요. Это было слово, которое было дано на празднике жатвы. 내가 너와 영원히 함께 하겠다는 거예요. Я буду вместе с тобой вечно. 그리고 이 맥주절을 언제 또다시 회복이 됩니까? 언제 또다시 얘기하는지 아십니까? И знаете, когда еще говорилось про праздник жатвы? 아람 군대가 이스라엘을 계속 공격할 때예요. Когда армия арамская мучили народ Израиля. 엘리사하고 동시대 사람이 요엘 선지자입니다. Когда вместе с пророком Елисеем 이스라엘 백성이 또다시 불신앙에 빠지고 언약을 놓치니까 문제가 계속 오는 거예요. и народ опять упустил завет, и опять проблемы начали. 특히 아람이라는 나라는 아주 앞서간 문화의 좀 그때보다 이스라엘보다는 좀 선진 문화를 가지고 이스라엘을 계속 공격하는 겁니다. И вот арамская страна, она была продвинутая, чем Израиль, и поэтому они всегда давили. 그때 요엘 선지자가 한 예언입니다. И тогда был пророк, и 요엘서 2장 28절의 말씀이에요. есть слово. 내가 내 영을 만민에게 부어주리니 너희 자녀들이 장래 일을 말할 것이며 너희 늙은이들은 꿈을 꿀 것이며 너희 젊은이들은 이상을 볼 것이다. Говорится, все будете в заблуждение, и ваши сны будут вас вести в разумение. 이게 뭐냐면요. 하나님이 너희와 함께하는 것을 체험하게 될 것이다 이 말이에요. Это говорится то, что вы будете через себя пропускать то, что Бог вместе с нами. 그래서 어떤 위기가 오고 어떤 문제가 와도 흔들리지 말라 이 말이에요. Говорится, какая бы проблема ни была, не колебайтесь. 아람 군대가 아무리 쳐돈다 해서 너희들이 망하겠냐 이거예요. Говорится, сколько бы на вас не давили, разве вы сдадитесь? 그래서 엘리사가 뭐 합니까?
И что же тогда говорит Елисей? 도단성에서 이스라엘 백성을 이렇게 모아놓고 계속 말씀을 줍니다. И собрав народ Израиля, он им дает слово. 그리고 나서 어떻게 됩니까? И после этого что? 엘리사가 있는 동안에는 아람이 더 이상 이스라엘을 공격하지 못하게 되더라고요. И пока пророк Елисей находился, то армия не смогла. 실제로 하나님의 말씀대로 이루어진 거예요. По Божьему слову все получилось. 근데 이 말씀을 누가가 다시 오늘 사도행전에서 또 얘기를 하는 거예요. И Лука и сейчас в книге Деяния говорит об этом. 이게 어느 시대를 놓고 한 얘기죠? Про какую эпоху здесь говорится? 말세 시대를 놓고 다시 이 메시지를 또 다시 주는 거예요. О средней эпохе говорится. 자, 오늘 19절로 20절 한번 읽어볼까요? Давайте рассмотрим вторую главу, 오늘 본문의 19 19절로 20절이요. 19 стих и 20. 또 내가 위로 하늘에는 기사를 아래 땅으로는 징조를 베푸리니 곧 피와 불과 연기라. 주의 크고 영화로운 날이 이르기 전에 해가 변하여 어두워지고 달이 변하여 피가 되리라. 이렇게 나와요. И говорится, и покажу чудеса на небе вверху, и знамения на земле внизу, кровь и огонь, и курение дыма. 이게 굉장히 시적인 표현이잖아요. И это такое объяснение. 이게 뭐냐? 말세 시대에 다가올 환란에 대한 이야기를 하는 거예요. И говорится о суете, которая придет. 성도들에게 말합니다. 많은 어려움이 올 수 있을 것이다. Говорится верующим, то, что разные трудности могут прийти. 피와 불과 연계란 표현이 뭐예요? Что же такое, то, что говорится о крови и 많은 огне? 전쟁과 테러와 수많은 문제들이 일어날 수 있다는 거 아닙니까? И говорится о войнах, о терроризме. 이런 날들이 오면 사람들이 어떻게 돼요? Если придет такие дни, что как люди с людьми станут? 당연히 두려움에 빠지죠. И они опять будут 염려에 переживать. 빠지고요. 걱정에 빠지잖아요. И будут переживать обо всем. 우리는 경제적으로 좀 수치가 안 좋고 불경기다 해도 걱정이 태산인데 막 테러와 전쟁과 이런 게 하면 얼마나 불안하겠어요. Если у нас какие-то финансовые трудности, мы и так переживаем, но если войны будут, сколько будут много бояться. 이때 이 말씀을 준 거예요. И тогда это слово было дано. 너희 자녀들은 예언할 것이요 너희 젊은이들은 환상을 볼 것이며 너희 늙은이는 꿈을 꾸리라. И говорится то, что будут знамения, будут поступать. 18절에 그때 내가 내 영을 내 남종과 여종에게 부어주리니 그들이 예언할 것이다. И в 18 стихе говорится, и на рабов моих, и на рабынь моих в те дни изелью от духа моего. 성령의 충만함을 통하여 이 모든 것 다 견뎌내라는 거예요. Говорится, наслаждением Духа Святого пройти через все это. 내가 너와 함께 하니까 아무것도 염려하지 말라는 거예요. Говорится, я буду вместе с тобой, и поэтому не бояться ничего. 여러분, 우리는 이미 하나님의 자녀로 운명이 바뀐 사람들입니다. Мы уже люди, которые... Мы Божьи чада, и наша судьба изменилась. 그리고 하나님은 우리와 영원히 함께 하겠다고 약속하셨어요. И Бог дал нам обещание, то, что будет до скончания века вместе с нами. 그래서 아무것도 염려할 필요가 없는 겁니다, 사실. И поэтому можно ни о чем даже не бояться, не переживать. 근데 나도 모르게 염려가 조금씩 생기죠. И даже не зная, не осознавая, мы переживаем. 염려가 없는 사람이 어디 있겠어요? Где же человек, у которого нету переживания? 이런 것도 염려, 저런 염려 많잖아요. И много о чем переживать. 그래서 주님이 말씀하시는 거예요. И поэтому Господь говорит, 우리에게 성령의 충만함을 주겠다는 거예요. то, что даст нам преисполнение Духом Святым. 이 성령 충만의 가장 좋은 방법이 기도입니다, 사실. И самый такой способ наслаждаться Святым Духом – это молитва. 기도를 왜 하죠? Почему же молимся? 내 힘대로 모든 걸 할 수 있으면 기도할 필요가 없어요. Если бы мы могли своими силами все сделать, мы бы могли не молиться. 기도는 나의 한계를 뛰어넘는 능력을 말한다고 하죠. Молитва говорит о том, что превыше, чем наша сила. 예를 들어 우리가 내 힘으로 모든 걸 다 할 수 있다 그러면 굳이 기도할 이유가 없는 거죠. Если рассмотрим, что если с нашими силами можно было все сделать, зачем нам тогда молиться? 모세가 홍해 앞에서 기도했어요. Моисей молился перед стеной. 여호수아가 여리고성 앞에서 기도합니다. И Иисус Навин тоже молился. 우리 힘으로 해결할 수 없는 문제를 만날 때 그때 우린 기도하는 거예요. Когда мы знаем, что с нашими силами невозможно, мы тогда молимся. 기도는 어마어마한 하나님의 능력을 체험하는 사건의 현장입니다. Это место действия, которое мы можем испытать на себе Божью силу. 맥주절의 최고의 축복은 뭐냐? 기도를 통한 성령 충만함을 누리는 거예요. Самое важное благословение праздника жатвы – это когда мы наслаждаемся. 그래서 오늘 우리가 이 맥주절에 꼭 기억할 게 내가 정말 기도의 축복 속에 들어가리라 하는 거예요. И мы должны войти в благословение молитвы.
하나님의 자녀는 기도할 신분이 있는 겁니다. У Божьего чада есть право молиться. 기도할 자격이 주어졌어요. И было ему дано право. 기도하시기 바랍니다. Желаю, чтобы вы молились. 기도는 가장 영적인 행위예요. Молитва — это самая духовная сила. 이거는 동물들은 절대로 하지 않는 게 기도입니다. Животные, они не могут молиться. 하나님의 자녀, 영적인 하나님의 자녀만 하는 게 기도예요. Духовное чадо Божие только может 기도를 молиться. 하면 어떤 일이 일어난다고 합니까? Какие же дела будут? 성령의 충만함을 누리게 될 것이라는 거예요. Говорится, что будете наслаждаться снисхождением Духа Святого. 누가복음에 뭐라고 하냐면 너희가 구하면 성령을 주시지 아니하겠느냐 이렇게 나와요. От Луки говорится, если вы будете призывать и звать, разве вам не дадут? 성령이 나와 함께 한다는 건 무슨 얘기죠? Что же такое, что Дух Святой вместе со мной? 하나님이 나와 함께 한다는 얘기잖아요. Это говорится, что Бог вместе со мной. 그리고 하나님이 내 인생을 책임진다는 거예요. И Бог говорит, что Он будет отвечать за нашу жизнь. 우리가 살아가는 동안에 가장 편안할 때가 언제인 줄 아세요? Знаете, когда мы проживаем самое спокойное, когда... 누군가 나의 모든 일을 맡아서 해준다고 할 때가 제일 편안한 거예요. Нам спокойно, когда кто-то за нас делает работу. 근데 하나님이 내 인생을 맡아주시겠다는 거예요. Но Бог сказал, что Он будет отвечать за нашу 그래서 жизнь. 이거보다 편한 건 없는 거예요. И лучшего, чем это, нету. 아, 목사님 무슨 말입니까? 그래도 제가 타업도 제가 하고 뭐 장사도 제가 하고 다 하는 거지. 그러면 하나님이 뭐 하늘에 쭉 내려와가지고 천사 보내서 합니까? 뭐 이렇게 얘기하실 수도 있겠죠. Вы можете сказать, пастор, мне надо самой работать, самой надо ухаживать за детьми. 아, 예를 들어서 우리가 방에 가만히 누워가지고 손만 까딱까딱하면서 다 산다고. 여러분 그 병들어요 우리 몸도. Если вы будете только в комнате сидеть и смотреть, то вы будете 아침에 일찍 заболеть 일어나서 можете. 청소도 하고 이거 다 나의 건강을 위해서 하나님이 허락한 것들이래요. 다 이렇게 문도 열고 닫고 이- 이렇게 움직이기도 하고 다 하는 겁니다. 계산도 하고 그래야 치매도 안 걸리는 거예요. Бог нам разрешил убираться дома ради нашего здоровья и думать, и считать что-то, чтобы мы не болели. 그러나 그 어떤 노력도 해도 해결할 수 없는 운명이 있잖아요. 그걸 하나님께서 해결해 주시겠다는 거예요. Но Бог говорит то, что Он разрешит нашу судьбу. 자, 우리 랩런트들이 공부를 합니다. 그러면서도 무슨 걱정을 하죠? Наши ремнанты учатся, и о чем же они переживают? 이거 한다고 해서 뭐 달라질 게 있을까? 이게 문제예요. 공부를 안 하는 게 아니라 하면서 문제는 늘 걱정이라고 말이에요. И проблема в том, что не то, что они не учатся, они учатся и думают, а разве получится? 그 미래 걱정하지 말라는 거예요. Говорится, не переживать о будущем. 주께서 너의 인생을 완벽하게 알고 있으니 걱정하지 말라는 거예요. Господь знает очень хорошо твою жизнь, и поэтому можно не 아, переживать. 그런데도 공부가 안 되는데요. И даже если так, учеба не получается, 성적이 너무 안 좋은데요. оценки нехорошие. 그래서 선생님 말하기 너는 앞으로 뭐 별로 할 거 없을 것 같다. 넌 고생하겠다 이렇게 얘기하는데 어떡합니까? И что же делать, если учитель говорит то, что из меня никто не 선생님의 получится? 말이 힘이 있습니까? 하나님의 말씀이 힘이 있습니까? У учителя есть сила слова или у Бога есть сила 그 слова? 선생님의 말이 내 운명을 바꿉니까? 하나님의 말씀이 내 운명을 바꿉니까? Слова вот эти учителя поменяют мою судьбу или Божье слово поменяет? 하나님의 말씀은 듣는 둥 마는 둥하고 누가 선생님이나 누가 한마디 하면 그게 그냥 가슴에 꽂혀가지고 그냥 벌벌거리고 있으니 어떻게 이게 성령 충만에 살 수 있겠어요? Вот если то, что через одно слово учителя вы так верите в это, как вы будете жить? 그럼 랩런트들 요번에 시험 끝났으니까 이제 성적표 받으면서 그냥 뭐 지옥과 천국을 왔다 갔다 하잖아요, 마음이. И после того, как экзамен закончился, теперь равнянты смотрят на свои оценки и думают про ад и про рай. 왜 그렇게 되죠? А почему же так? 그 점수 차이가 내 운명을 바꿀 거라고 그거 운명이 안 바뀔 거라고 하는 불안감 때문이잖아요. Потому что у них есть мысли, то, что через вот эти оценки их судьба разрешится. 점수가 나를 바꾸는 게 아닙니다. Не оценки меняют нас. 하나님이 함께하면서 바뀌는 거지. Вместе с Богом находясь поменяется. 그냥 시험은 재밌게 치세요, 그냥. Просто сдавать экзамены очень весело. 그냥 점수가 안 나오면 내가 좀 건강 관리를 잘 했구나 하면 돼요. Если нехорошие оценки, можно подумать, что вы хорошо о себе 제법 내가 позаботились. 잠을 좀 많이 잤구나. 그 건강을 위해서 이러면 돼요. То, что вы много спали ради своего здоровья. 그동안 취미생활 못했는데 게임을 좀 많이 했네. 이러면 되는 거예요. И немножко поиграл. 내 인생은 그걸 조금 더 했기 때문에 안 되고 안 했으면 되고 이렇게 되는 인생이 아니에요. Наша жизнь не так, то, что мы чуть-чуть сделали или не сделали. 하나님의 손에서 가는, 하나님의 그 주권 속에 내 인생이 가는 거예요. И в Божьих руках, в Божьих желаниях наша жизнь идет. 그걸 믿고 담대하길 주의 이름으로 축원합니다. Я желаю верить в это и идти вперед.
그리고 막 내 뜻대로 안 되면 다 망할 거라고 생각을 하거든요. Если думать, если не получится по моей воле, то ничего не 근데 получится. 진짜 큰 축복은 내 뜻대로 안 되는 거예요. Но самое важное благословение то, что не получается по 진짜 моему. 축복은 하나님의 뜻대로 되는 거예요. Благословение, когда по Божьему замыслу 내 получается. 뜻대로 계산한 것 계산해봐야 몇 푼 안 돼요. По моей воле, если считать, то немножко только. 내 머리에서 계산한 거 그건 얼마 안 되는 것들입니다. 다. То, что мы считаем в своей голове, это все немногое. 막 요거 하나 팔아가지고 난 돈 벌어야 돼. 그거 내가 생각한 거 팔아서 얻는 이유는 얼마 되지 않아요. А вот продать одну вещь и рассчитать, это все-таки немного. 하나님이 계획한 인생의 여정 속에 갔을 때가 가장 큰 축복된 삶을 살게 됩니다. Самое важное благословение, когда находитесь в руках 그건 Бога. 돈으로 환산할 수 있는 게 아니에요. И это невозможно купить деньгами. 그 누구도 비교할 수 없는 축복을 누리게 될 것입니다. И будете наслаждаться таким благословением, которое никто не может. 이게 맥주절에 주는 하나님의 약속이에요. И это было обещанием Господа, которое было дано на празднике 아마 жатвы. 이스라엘 백성은 그랬을 거예요. 광야길 가면서 여기서 굶지 않고 가기만 하면 또 어디냐 뭐 이랬을 거예요. Наверное, народ израильский сделал так, то, что когда они шли в пустыню, 가나안에 가가지고서 그냥 내 집이나 하나 장만하고 사는 게 그게 어디냐 아마 그랬을지도 몰라요. наверное, думали, что даже если они пойдут на землю ханаанскую, где они будут жить? 그게 이스라엘 사람들이 생각한 수준이었다니까. Это было состоянием народа Израиля, как они думали. 근데 하나님의 생각은 전혀 달랐어요. Но Божьи мысли были другими. 그들을 통하여 전 세계 23개 나라, 237 나라를 살리는 언약을 이들에게 준 거예요. Бог дал такой завет, чтобы они изменили 237 стран. 지금 여러분이 계획하고 있는 나의 인생의 미래의 비전, 내가 볼 땐 바꿔야 됩니다. То, что вы сейчас думаете насчет вашего видения, вы должны поменять. 꿈, 그것도 바꿔야 돼요. И должны поменять свою мечту 하나님이 원하는 것으로. на то, что Бог желает. 그게 잘 안 보인다고요? 그러면 기도해 보세요. Если нехорошо получается, то молитесь. 그럼 말씀에 집중해서 한번 시간을 가져보세요. И сконцентрируясь на слове, преиспытайте на себе. 하나님이 세미한 가운데 나를 통해 하실 말씀이 들릴 겁니다. И вы услышите слово, которое Бог вам даст. 자, 말씀을 맺습니다. До заключения. 하나님은 광야에서 위기 때 또 마지막 시대를 놓고 이 맥주절이라는 언약을 주신 거예요. И в пустыне Бог дал такой завет, как праздник жатвы. 그래서 우리는 잊지 마셔야 됩니다. И поэтому мы не должны забывать 내 운명이 바뀌었다는 거. то, что наша судьба изменилась. 그리고 주의 성령은 지와 나와 지금도 함께하고 있다는 거. И то, что даже сейчас Дух Святой пребывает вместе со 나의 мной. 모든 미래와 여정은 이미 하나님의 축복 속에 가고 있다는 것이에요. И наше будущее сейчас идет вместе с благословением Господа. 그래서 지금 나에게 주어진 일이 사실은 이게 굉장히 중요한 일이라는 것을 봐셔야 돼요. И вы должны знать то, что сейчас то, что вы делаете, это очень важное дело. 지금 여기 예배드리고 있다는 것 자체가 최고의 응답입니다. И наилучший ответ то, что вы сейчас слушаете Слово. 자, 하나님은 지금 우리가 무엇을 하기를 원하신 것 같습니까? И что же сейчас Бог желает через нас? 큰 일, 굉장히 위대한 일을 하기를 원하시지 않습니다. Не такие большие, громкие дела. 하나님은 지금 작은 일 속에 하나님의 위대한 일을 하나님이 행하시는 거예요. Через 마ленькую работу Бог делает. 지금 나에게 주어진 그 일들을 하나님 앞에서 다시 한번 생각하면서 그 안에서 하나님의 절대 계획을 생명살리는 일을 찾으신다면 하나님 위대한 일들을 이루어 가실 줄로 믿습니다. Если будете думать через работу, которую вы сейчас маленькие делаете, то, что верите, то, что Бог будет делать. 다윗은 돌 던지는 것에 대해서 굉장히 의미를 가졌어요. У Давида были наивысшие мысли. 내가 양을 치는데 최선을 다하리라 이렇게 한 거예요. Когда он пас овец, он хотел еще лучше. 그건 단순히 양만 지키려는 목적으로 한 게 아니었어요. Но у него не было цели только пасти овец. 나를 통해 하실 하나님의 위대한 날들을 놓고 나는 지금 준비하고 있는 거야 하면서 했던 거예요. Он пас овец, думая о том, что Бог в будущем будет его использовать. 그는 그의 기도대로 하나님은 그를 위대하게 쓰셨습니다. И по его же молитве Бог его использовал. 오늘 작은 자가 천을 이루고 약한 자가 강국을 이루는 일에 주인공으로 쓰임받는 여러분 되시기를 주의 이름으로 축원합니다. Желаю, чтобы вы сегодня стали героями этого слова. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 오늘 맥주절의 언약을 다시 한번 확인하면서 내 인생의 여정을 새롭게 붙잡게 하여 주옵소서. И дай нам сегодня тоже проверить
праздника жатвы и ухватиться за завет нашей жизни. 운명을 바뀌었다는 사실에 대해 확신하게 하여 주시고 И дай нам убедиться, верить в то, что наша судьба изменилась. 지금도 주님은 나와 함께 하시면서 237 나라 살리는 주인공으로 쓰임 받기를 원하신 줄로 믿습니다. Я верю в то, что Бог вместе с нами и желает, чтобы через нас изменили 237 стран. 내 인생의 언약과 비전과 꿈을 새롭게 하는 날이 되게 하옵소서. Из-за того, чтобы сегодня стало днем, чтобы мы заново начали 예수 мечтать. 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа молимся. 아멘.